السلام عليكم. دونك في هاد لا فيديو غنحاولو نديرو مراجعة لي سانتيز ديال العام اللي فات. دونك ناخدو مثلا الاي اي سانتيز. دونك الاي اي داز هذا هو السانتيز اللي داز العام اللي فات. دونك بيان سور باش تفكرو لي موديول ديال بروميير اني. دونك كان اكزرسيس السوجي الاول سيركوي الكتريك. دونك ان سيركوي فيه لي سي ديال بوبين لي ار اتش سي. Deuxième sujet كان traitement de signal un filtre RC passif, très simple. Après عندنا circuit électronique كان l'amplificateur, montage comparateur. Circuit numérique c'est une équation logique تلقى لها la table de vérité ou la simplification avec table de Carnot. Après le microcontrôleur ou le circuit électronique de puissance. Bien sûr باش ديرو مراجعة هادشي pour l'examen ديال هاد العام. partie pratique bien sûr كانوا les circuits résistance, code couleur, un montage séquentiel, un compteur à 5 modulo 9, le traçage ديالو. هنايا les composants nécessaires pour réalisation des circuits logiques, donc partie pratique, ou une alimentation اللي فيها الريدريسمون هي le signal. C'est très simple la partie pratique. Il faut tracer les allures, SMIET bien sûr, travaux de réalisation, la micro-informatique, circuit de puissance, c'est un hacheur par exemple. Donc là ما تركزوا بزاف على circuit électrique, circuit électronique, traitement de signal. Donc هادو تركزوا عليهم بزاف. Bien sûr un peu de travaux de réalisation. Donc غنخلي لكم الكوريجي ديالو فما لي كوريجي ديال الفاريونت في 1 و في 2 نخليهم لكم في لي كومونتير. دونك ندوزو للاوزا. دونك ناخذ مثلا باغ اكزومبل سانتيز نيميرو 1. دونك الاوزا كان هو très simple, un circuit simple, donc courant continu, théorème de Thévenin, un circuit alternatif, circuit RL en série, un bilan de puissance, donc le circuit alternatif, les puissances ou les diagrammes Fresnel. L'amplificateur c'est très simple, un montage non inverseur, un autre montage non inverseur, montage pneumatique, donc le calcul des forces, poussée, traction. Même chose une explication de le schéma. La partie alternative c'est déterminer la pulsation, fréquence, période. Donc c'est très simple, c'est la base. Électronique de puissance ما تقدر ما تكونش العام. هاد لا بارتي سيميكوندكتور دونك كاينه ضروريه حيت تري سامبل تكون بزاف. بارتي ميكانيك و ديسان اندستريال. بارتي ميكانيك تقد ما تكونش مي بارتي ديسان اندستريال تدار بزاف في البراتيك دونك يقد يكون لا بارتي براتيك. دونك تا هو غتشوفوا لو كوريجي ديالهم غيكونوا هنايا في لي كومونتير. دونك جمعتهم كلهم في ان فيشي ويرار فيهم كاملين. دونك ندوزو للتيمي. دونك التيمي سانتيز ديال العام اللي فات. بيان سور باش تفكروا كما قلنا في الاول لي زيليمون ديال بروميير اني. دونك بيان سور لي كيسيون دو كور ما يكونوش في لو سانتيز ديال العام حيت فيهم الحفاظه بزاف. Alors le plus important هنايا هما le courant continu, courant alternatif, donc XL, XCL, série parallèle, donc avec العام اللي فات. Calcul de puissance, donc des lampes, la partie circuit alternatif, facteur de puissance, un circuit RC, donc charge ou décharge du condensateur. La partie
semi-conducteur. Donc faire un redressement simple alternance. Donc c'est très simple. donc قد تكون هاد العام. دونك اي حاجه تقريبا سهله هي اللي غتعاود في لابارتي ديال بروميير اني. بيان سور ما نساوش للدوزيام اني لي موديول اللي ديجا قريتو اون بريزونسيال، يعني ديجا تعطاكم شنو هما لي موديول اللي غدوزو فيهم. بيان سور هادشي كامل غيكون في البراتيك ديال التيم.